Hello, assalamu alaikum, baadiŋolu. Ali nimbaara baake. Ŋa give thanks le muruŋ daa le naŋ koteke. Maanaam, m be a fo la moo wo moo niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. Comme ali ye a loŋ ɲaameŋ, waati niŋ waati, n ka finti naŋ n ka artistolu interview, aniŋ n si a fo n ka moolu interview, n ka story time fanaŋ fee ali ye naŋ. So bii niŋ Kitaabu Faati, bii ŋa wo le soto bii, maanaam a be ke la exclusive interview le ti. N si a fo 1 hour ɲoŋ dammaa, n be wo le ke la. Then, Kitaabu, niŋ i be line o to, i si fansolu kontoŋ noo. Yeah, Give Thanks, i nimbaara, i nimbaara, m be moo bee kontoŋ na, mennu be n jiibee kaŋ. M be Gambia diŋolu kontoŋ na, mennu be siiriŋ banta la, mennu be siiriŋ jaŋ fanaŋ, Gambia jaŋ, ka bo Kartong ka taa Koina, m be moo bee kontoŋ na baake. M be n na Casamance diŋolu kontoŋ na, Senegal, m be Guinée Bissau nkoolu kontoŋ na baake. Aniŋ i fanaŋ be siiriŋ daa wo daa tubaabuduŋ, m be i bee kontoŋ na. Ɲiŋ kuwo meŋ, n siiɲoolu le mu ti, a jarita ŋa duwaa i ye. Woto m be a fo la ko Alamaa Ala ye jii sumaa boŋ problemoo kaŋ meŋ be Senegal. M be moo bee kontoŋ na baake. Ok, wo kummaayaata baake, wo kummaayaata baake. Kitaabu, comme i la kuwo maŋ ke moo ye kumpa ti, niŋ i naata Gambia la kuwo juubee, aniŋ comedy industry, n si a fo arts and culture, wo ka i ka bamba wo to baake puru ka kuwolu kidimandi. Anduŋ i la kuwo a maŋ ke moo ye kumpa ti Gambia, Casamance ka taa fo Guinée Bissau. Bari comme moo minnu si ɲina, walla minnu ye a loŋ ko hakiloo bota Kitaabu la, i si a fo noo moolu ye jumaa le mu Kitaabu ti? Give Thanks, i nimbaara. Kitaabu, n kontoŋ mu Faati le ti, wuluu Dingira, Jaara, Pakalindiŋ. Bari m bota Jaara tooɲaa Tabale, bari ŋa Jaara bee maa, kaatuŋ Soma fanaŋ, m mama bota jee, so m be a fo la ko nte mu Jaarankoolu ti. Bari n kuluuta Badibunkoolu le bulu, Badibu Kerewan, n toomaa bulu, i ka a fo meŋ ye Kitaabu Siise, wo le nte kuluu. N bota naŋ jee, n naata, i ye nte bondi naŋ Jaara, n be Latrikunda, n be karaŋo la jee. Ŋa n na karaŋo bee ke jee le, n pareeta, n jiita, n dunta comedy to. Comedian yaa fanaŋ, alhamdulillah. N meeta jee, nduŋ moolu ye n suutee wo le fanaŋ to. Kitaabu la little biography fele. Wo le kummaayaata baake. So, i ye comedy dati waati jumaa le, saŋ jumaa le? Nte ŋa comedy dati 2008 le, 2008 le ŋa comedy dati, 2008, yes. So, i ye movie jolu le fintindi wo kono? Give Thanks, niŋ ko m be wo konti la jaŋ bii, ŋa a miira m be, a siyaata le. Ŋa a miira m be fani ke la jaŋ. A siyaata baake le, ŋa movie meŋ act, a siyaata, yes, because foloo faŋo m maŋ a dati nuŋ comedy la foloo, I was just a simple actor. M be acting le ke kaŋ, then from there, n naata comedy start. N dunta comedy kono kende, kende, kende ke. Bari wo keta 2013 le ti, n dunta comedy kono baa, baa, baake. Yes. Ok, ok, ok. So, i ye koleyaa kuu jumaa le taki comedy kono? Because niŋ i naata a juubee, niŋ arts industry kono, a movie le mu teŋ, aniŋ niŋ musicolu, jamaa ka complain, bataalu niŋ koleyaa kuu jamaa. So, Kitaabu, ate ye muŋ koleyaa kuu le soto comedy fannaa la, janniŋ i be duŋ na jee, fo i ye a loŋ, fo i ye a fo alhamdulillahi? Gambia a maŋ ke comedy dammaa ti, Gambia la kuwo bee le mu. Kaatu niŋ i dunta kuu wo kuu kono, moolu ka a fo le ko, m batu ŋa a jiibee, niŋ, comme i ka a fo ɲiŋ ne ko a domaŋ domaŋ, Ala beteyaata. So i ka tara i jiibee la fo i be kututee la, niŋ i naata kututee jee le, faasaaroo ka naa. Wo le ka jamaa batandi Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ka moo je meŋ ye a loŋ ko a ye talent soto, a be meŋ ke kaŋ, a ye a noo baa, baa, baake. Bari the only problem is, moolu buka loo i ye a faasaa, moolu buka loo i ye a maakoyi, niŋ a ye i daha, jalayiroo ye sii a kaŋ, aniŋ kumoo siifaa bee fo a ma. Wo ye a tara wo, a meeta struggle la le, a meeta wuli la le puru ka a kataku, a fanaŋ ye a la developmentoo ke bankoo kaŋ, a la quota play in national development bankoo kaŋ jaŋ. Bari meŋ ka naa ke problemoo ti, i ka naa tara wo le la fo a ye mee, a ye koleyaa, a ye koleyaa, a ye koleyaa. But nte, alhamdulillah, kabiriŋ m be a kaŋ, kuu maŋ m pasindi, kuu maŋ a tinna ŋa a bula, because ŋa a kanu baake le, nduŋ ŋa a loŋ fanaŋ m be meŋ na, banku dookuwo le mu, ka moolu karandi, i be i jelendi la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a noo maŋ diyaa. So, alhamdulillah, nte, ŋa kuwo bee le take jee. M borita le, m boyita, m wulita, bari wo maŋ a tinna ŋa a tu jee kaatuŋ bii, Gambia, doolu be Gambia too waafi la footballoo la. Doolu be Gambia too waafi la karaŋo la. Doolu be Gambia too waafi la kuu doolu la, bari alhamdulillah, ŋa a miira nak arts and culture, I think arts and culture, ka moolu fanaŋ karandi, aniŋ ka moolu, ka Gambia too fintindi, wala I think wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. Because nte ka wo fo le n na every interview. Hani America bii, niŋ i ye a je America moolu silata i la baake, Hollywood, i la Hollywood film industry le mu. Ka filmoolu bondi mennu ye a loŋ ko powerful movie le mu, niŋ i ɲaa ye a je, i te haaɲi noo la, i te haaɲi la Americanoolu ma. So I think n na film industry is very, very important. Ntolu doolu passion le mu, ŋa a kanu le, wo le ye a tinna m maŋ muru kooma. So, kuwo ɲiŋ be laariŋ wo le to. M bataata jee le, n jaakalita bari. If you love something, ŋa a miira i maŋ ɲaŋ na give up la. Wo mu tooɲaa le ti, Kida, wo mu tooɲaa le ti. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, kuu wo kuu bataa ka naa le, sonoyaa fanaŋ ye naa, anduŋ ŋa a je le hani Oboy faŋ ka a fo ite le ye a dundi comedy industry kono, hani music o faŋ kono. So, Kida, ite, i se moo jumaa le miira noo, minnu ye a loŋ ko ite le ye i katandi fanaŋ fo bii, i se a fo noo ite le ye ke i teti Ala taa koolaa? Yes, alhamdulillah, Oboy be wo moolu le kono bii, Oboy mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a samba naŋ n faŋ kaŋ ne, comedy la fannaa la. Kaatu ŋa a je le ko a ye a noo. Alhamdulillah, fo bii, a be daameŋ to. A la katoo ye a sindi jee baake, because duniyaa jaŋ, niŋ moolu ye i samba naŋ bii, i maŋ kata, i te taa noo. Bari niŋ moolu ye i samba naŋ, i keta katalaa baa ti, i ka taa le. So, wo niŋ Buuba ɲolu, n na tiyaataroo to meŋ ka ke n na imaamoo ti, moo jamaa baa, wolu, nte le ŋa i samba naŋ, ka i dundi naŋ tiyaataroolu to. Hani Jamaanoo comedy, alhamdulillah, a bota nte le bulu. Wo fanaŋ nte le ŋa a kara saayiŋ saayiŋ ne fo a bota jaŋ faŋo. Wolu bee mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko nte le ye i bee push comedy to. Bii, alhamdulillah, doolu niŋ i la kafoolu le mu. Bii, doolu be jee mennu ye a loŋ ko i ye a koyindi le, i ye a noo le, i ye a koyindi. Yes. Wo kummaayaata baake, wo kummaayaata. N naata moo ye, Kitaabu dunta fenkoo kono a tondi miŋ keta politikoo kono ti saayiŋ, Kitaabu ye a fansuŋ party le loo. Bari janniŋ m be duŋ na wo kuwo kono, ŋa a moyi ko i ka music-o fanaŋ laa le, comme denkiloo. Give thanks. Wo mu kuu meeriŋ baa le ti, anyway, because i ye a loŋ, ntolu, Ala, n ka a fo le ko alhamdulillah, waatoo doolu, kaatu niŋ Ala ye i so kuwo bee la. Bari nte ka wo le fo fanaŋ, niŋ Ala ye i so kuwo bee la, a bee noo, bari kana a bee ke. Music-o fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ka a ke le, comme niŋ n taata studio to, because n na boy doolu be studio be bulu. Niŋ n taata jee, mostly n ka taa jee, n ka denkiloo laa ɲoo kaŋ. So, ŋa a miira Gambianoolu ye n na music video clip-o doolu je le, aniŋ doolu meŋ ye a loŋ, hani sunkaroo kono n na tiyaataroo meŋ ka play, sound-olu meŋ bee ka play jee, nte le ka a bee laa. So, music-o kaŋ maŋ ke kuu ti meŋ koleyaata n bulu, just n maŋ concentrate a kaŋ ne doroŋ. Yes. Ok, ok. Muŋ ne ye Kitaabu inspire ka duŋ politikoo to? Give thanks. Gambia jaŋ inspiration-o semboo warata le, inspiration-o mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fo niŋ meŋ ye i baŋ ka duŋ politikoo to, because meŋ mu Gambia luŋ wo luŋ, n ka kuwolu le je n ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankoo la ɲaato taa ti. Bii bankoo duŋ a la ɲaato taa, ŋa a miira banku diŋo bee, a ɲanta banku diŋo bee le suula la. Nte ŋa ɲiŋ bankoo kanu baake le. Nduŋ nte comme ka a fo ko ka duŋ politikoo to, bii kunteŋ. Nte la video, Facebook video, a loŋ ko every week niŋ n naata live video ka a ke doroŋ, mostly n ka tu meŋ na jee, niŋ n keta president ti, teŋ niŋ teŋ, niŋ teŋ, niŋ teŋ. Niŋ n keta president ti, n ka dalil. Wo waatoo nte, niŋ ŋa wo moyi, nte ka a miira comme i be nuŋ caahaanoo la, walla. Caahaanoo, exactly. Exactly. Duniyaa kuwo bee be wo le ɲaama, i ye a loŋ kuwo buka, i buka wuli doroŋ, kuwo, i ye duŋ a kono wo ɲaama. But n na inspiration-o kam, wo mu comme Gambia le ti, Gambia bii a ɲanta faliŋ na le, Gambia bii a ɲanta taa la ɲaato le. So, a mu ntolu bee la right le ti ka a je ko, ŋa duŋ politikoo to. N si meŋ ke noo jee, ŋa a ke jee, ŋa a je ko Gambia, ntolu fanaŋ si meŋ ke noo Gambia ye, ŋa a ke Gambia ye. I ye a loŋ ne. So, but the only position i si tara noo daameŋ to puru ka a je ko Gambia la development o ye taa ɲaato, wo le mu presidency ti. So, wo le ye a tinna n dunta politikoo to, ŋa party loo, a party ɲiŋ alhamdulillah, moolu ye a muta n fee, fo saayiŋ n si a fo registration o dammaa tuta jee puru 2021 election. Yes. Okay, okay. So, waati jumaa le ali be ali la party register la? Comme wala wo maŋ sii foloo, wala janniŋ 2021 election a be register la? Wo be ke la, wo be ke la, m be a kaŋ ne, kende, kende ke, m be registration o kuwo to le, because m be dookuwo doolu la le, i ye a loŋ, i ko kuu kuu, buŋ wo buŋ niŋ i be a loo la, i ka foundation o bambandi. So m be foundation bambandoo la, bari alhamdulillahi, saayiŋ kaŋ moom, n si a fo liiroo futata toŋo to le, sambi registration o be ke la, inshallah. So, jumaa leŋ Kitaabu la executive wolu ti, comme, because niŋ i ye a moyi political party, moolu le ka kafu ɲoo ma. So, ite niŋ jumaa le be dookuwo la? Haa, i ye a loŋ, niŋ moolu ɲaa je, niŋ n na théâtre kafoo moolu be n na nataaloo doolu to, i be a fo la ko comedy group o lemu, ɲinnu be feeyaa la teŋ ne. Yeah, exactly, moo jamaa le. Yes, already ŋa technical team o set up le. Mennu ye a loŋ ko bii, wolu be n na kuwo bee dookuu kaŋ ne. Wo moo siifaa bee le be jee, so alhamdulillah, wolu be dookuwo ke kaŋ ne on the ground. Alhamdulillah, duŋ sambi, m be press conference ke la, so moo jamaa fanaŋ be finti la wo time la, inshallah. Okay, okay, wo kummaayaata baake. Yes. Ŋa a je moo doolu fanaŋ ka Kitaabu criticize kabiriŋ kuwo ɲiŋ fintita ko PDP, moolu ka a fo, Kitaabu fanaŋ ate, a be comedian yaa la duŋ a meeta kuwo ɲiŋ kono, saafe la a lafita duŋ na politikoo kono. Niŋ i ye a juubee, jamaa ka a fo ko, niŋ i ye a je moolu be interest kaŋ politikoo la, moolu ye a muta business wolu ti. So ite, i se muŋ ne fo noo moolu ye? Walla fo Kitaabu fanaŋ, a fanaŋ ye a ke wo le kamma walla? Give thanks. I ye a loŋ Gambia, nte fee, hani bii, Gambianolu maŋ politikoo le loŋ. Bii. Waaw. A ka munta Kitaabu la network o taata le dumandiŋ. Bari hani saayiŋ ntolu le be ali ye jaŋ miŋ keta Give Thanks ti, aniŋ Kitaabu Fati, comme ka diyaamu Kitaabu la dookuwo fannaa la. Kitaabu. Kitaabu. Oh, m baadiŋ, m buka Kitaabu je. Ŋa a juubee, fo m be a connect la kuu le baŋ. Wo le keta wo ti, ali si live ɲiŋ share noo le, ka comment fanaŋ, ali si ali la opinion fo ali ye miŋ je wo kuwo to, a be kummaa la baake, ka a tandi ali kafuɲoolu niŋ ali teeroolu la. Oh, Kitaabu be muru la naŋ saayiŋ saayiŋ. Yeah, ali si stay tuned doroŋ. Ali ɲiŋ live share ka a tandi moolu la ka a je ko Give Thanks le be ali ye jaŋ, aniŋ Kitaabu Fati. Maanaam bii m be diyaamu kaŋ kuwolu le la minnu ye a loŋ ko n si a fo wolu le be na. Hello? Ok, Kitaabu dunta le? Yes. Ok, Kitaabu, a keta network o. No, call le dunta faŋo, ante la telephone o do, call am. Call ka do dunta le to. Comme i la kumoo m be meŋ jaabi kaŋ nuŋ, Gambia, nte fee ɲanta ɲoo kajafoo le bula la, ŋa bo ɲoo neŋo la, ŋa a loŋ ko bii, hamoo aniŋ kanoo aniŋ lafoo bankoo ye, a si moo wulindi noo ka duŋ politikoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii politicienolu siyaata le. Kumoolu meŋ be fo kaŋ a siyaa, a semboo warata le. Bari nte ŋa a miira niŋ fondinkee wulita, fondinkee meŋ be kontee, fondinkeelu ka n follow, fondinkeelu ka bula n na wo nooma. Ŋa a miira niŋ nte dunta politikoo kono, a ɲanta ke la fondinkeelu bee seewoo le ti, a ɲanta ke la fondinkeelu bee kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, a ɲanta ke la i bee seewoo le ti daal. Because meŋ mu, nte maŋ ke politician ti nuŋ. Bari ŋa politikoo loŋ ne, because meŋ mu, bii, moolu be a fo la, i be a fo la donkol, haa, n naata politikoo to, bari ko n maŋ politikoo loŋ. M maŋ a miira, moo meŋ be a fo la ko n maŋ politikoo loŋ, a maŋ siyaa. I ye a loŋ. Because niŋ a tara ko kuriyaa le mu, aniŋ tilimbaliyaa le mu, aniŋ ɲoo neŋo le mu, aniŋ nte maŋ a miira ko wo mu politikoo ti. Nte ŋa meŋ miira politikoo ti, wo le mu ko, I be party to. I la party i ye a loŋ ko a si bankoo yiriwandi noo, a si bankoo samba noo ɲaato. Nte ŋa a miira the most important thing wo le mu ko i la agenda waafi moolu ma. Kayiroo kono, i la agenda waafi moolu ma. Kuma betoo to, i la agenda waafi moolu ma ɲaa la meŋ ye a loŋ ko i be ite faŋo respect la le. I kana sa, bari bii, moolu niŋ i wulita i dunta politics ko, haa, ɲiŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, ɲiŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, i ka a miira, moo ka diyaamu, i ka a miira ko, niŋ atelu taa mu Gambia ti, wo niŋ atelu taa mu politikoo ti, wo niŋ atelu politikoo daa. Wo duŋ te keriŋ. Bii, ntolu bee be bankoo la ɲaato taa le nooma. Nduŋ meŋ be Gambia samba la, wo tuta Ala le bulu. Ntolu be n na fooroolu la, n be n na jikoo ke, ŋa jikoolu soto, ka a je ko, niŋ n wulita, bankoo moolu si kafu n fee, ŋa i kartee fayi n ɲe, ŋa loo, ŋa gaɲee jaŋ, ŋa bankoo dookuu. Bari nte ŋa a miira meŋ kummaayaata ɲiŋ kuwo bee kono, wo le mu bankoo kanu, meŋ ye bankoo kanu baake. I te moolu neenee la. I te kumalu fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko siniŋ saamoo i te a ke la. Nte ŋa a miira meŋ kummaayaata bii politikoo to bii, ɲiŋ meloo kuma, meŋ kummaayaata wo le mu, i ye bankoo loŋ baake. I ye bankoo moolu la bataa loŋ baake. I ye bankoo moolu la tooroo loŋ. Nte ŋa a miira wo le kummaayaata. I ye fondinkeelu la jaakaloo loŋ. I ye a loŋ ko fondinkeelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, itolu le si ɲiŋ bankoo samba noo. I ka kuma fondinkeelu daa la, i ye fondinkeelu la bataa loŋ, nte ŋa a miira wo le kummaayaata. Woto bii, niŋ moo wo moo dunta politikoo kono, let's give the person a chance. Ŋa a jiibee, a be meŋ fo la, aniŋ a ka meŋ fo, fo kumoolu le mu baŋ meŋ ye a loŋ ko, genuinely, niŋ moo ye a jiibee i ka a loŋ ko, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ ka meŋ fo tooɲaa le mu. Politikoo faŋo by right, niŋ i ye a jiibee politikoo ka munta karandiroo. Because bii ɲiŋ politicien doo ka ɲiŋ fo, politicien doo ka ɲiŋ doo fo, politicien doo ka ɲiŋ doo fo. Niŋ ite meŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ɲiniŋ, a to duŋ hakkilimaa le mu i ti, lamoyirilaa le mu i ti, i ɲanta karaŋ na le. I ye a loŋ ko, ɲiŋ ka ɲiŋ kumoo meŋ fo de, n maŋ ɲiŋ doo taa. Bari ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ fo de, ŋa ɲiŋ ne taa. So bari bii niŋ moo dunta politikoo to, hani a maŋ ke wo ti faŋ, Gambia, i dunta kuu wo kuu to, a loŋ ko, a diyaamoo semboo ka wara le. Bari ŋa a miira, i ka diyaamoo ke semboo warandi moolu le la kuwo to, mennu ye a loŋ ko wolu ka give up le. Because Give Thanks, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nte buka kooma jiibee niŋ n pareeta. Niŋ n pareeta, niŋ ŋa a muta daa wo daa doroŋ wo le to mu. Niŋ ŋa a kiŋ cakati le mu. So woto PDP, alhamdulillahi, ŋa a loo le. Yes, bankoo la kanoo le ye a tinna ŋa a loo. Bankoo la ɲaatotaa kuwo le ye a tinna ŋa a loo. Fondinkeelu la bataa niŋ i la jaakaloo, aniŋ bankoo dulaa doolu daameŋ to i ye a loŋ ko mansaɲolu buka futa jee, politicienolu buka futa jee. Ntolu ŋa wolu loŋ, ŋa le be meŋ face kaŋ, wo le ye a tinna ŋa n na party loo. Nduŋ inshallah, n be a je la le ko ŋa kututa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yes. Ok, ok. Wo kummaayaata baake, Kitaabu. Aniŋ fanaŋ ŋa a je, politicienolu taata Nigeria, miŋ keta draft constitution la kuwo ti. Yes. So ite muŋ ne je draft constitution la kuwo to? I si muŋ ne fo noo fannaa to, comme PDP la karoo la? Give Thanks, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kabiriŋ ŋa a je politicienolu taata jee, it's fine, politicienolu doolu bota jee, i taata jee. Bari comme ntolu la jeeroo to, draft constitution mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ CRC i be a kuwo ke la, i taamanta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I ye dulaalu bee maa, bantabaalu to, alikaaloolu yaa, i niŋ moolu diyaamuta. Moolu ye i kaŋolu fayi ɲoo kaŋ, i ye kumoo siifaa bee fo, i ye a safee, i ye constitution safee, i ye a landi. Nte ŋa a miira, niŋ a tara kuu wo kuu be ke kaŋ ɲiŋ constitution kiliŋo la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko moolu le constitution o ɲiŋ, i kaŋ fayi ɲoo ma, i ye hakkiloolu fayi ɲoo ma, i ye a je ko meŋ be bankoo toora la, aniŋ meŋ te bankoo toora la, i ye fayi ɲoo kaŋ, nte ŋa a miira janniŋ moolu bi taa wo discourse la dulaa doo to, i ye muru moolu kaŋ kotenke. Ntolu constitution o ɲiŋ, ali ko teŋ, ali ko teŋ, ali ko teŋ. Bari i ye a miira a nte ke la teŋ, a ke teŋ, a ke teŋ. Nte ŋa a miira a ɲanta wo le ke la. Bari constitution fanaŋ, feŋ wo feŋ be safee la jee, a ɲanta ke la bankoo la sambaɲaa le ti. Feŋ maŋ ɲaŋ na safee la jee meŋ ye a loŋ ko a be moo ke la dictator ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka a fo ko i be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, i ye sii fo ila yawmi din. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, fo mennu ye a loŋ ko i ka diŋolu wuluu duŋ, i diŋolu ka karaŋ, fo wolu fanaŋ maŋ a duwaa i diŋolu ye ke mansa ti siniŋ saamoo. Aniŋ bankoo la ɲaatotaa, bankoo la ɲaatotaa maŋ tara moo kiliŋ bala. So, mansayaa be wo le ɲaama, constitution o ɲanta tara la looriŋ ne, moolu faŋo ye a decide. Fo i be constitution taa samba la baŋ, fo i te a samba la. I ye a loŋ, nte ŋa a miira wo le kummaayaata jee. Yes. Ok, wo kummaayaata baake i la wo jaabiroo ɲiŋ. Comme ite Barrow la mansakundaa je ɲaadii le, comme bee ŋa a je le kuwolu be keriŋ, moo jamaa fanaŋ be complain kaŋ ka a je ko domori kuwo mu problème baa le ti, ŋa a je kuraŋ fanaŋ a ka taa faŋ, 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 faŋ. So ite ye a miira, Barrow ka miŋ fo ka a fo ko a be dookuwo la ali faŋ faŋ, anduŋ miŋ keta a la 5 years ɲiŋ, a ko janniŋ wo be baŋ na a be dookuwo miŋ ke la, Gambia suulata feŋ feŋ na, a be jamaa provide la, hani a maŋ a bee ke. Fo ite ye a miira Barrow be a la kaŋo timmandi kaŋ ne baŋ, walla? Give thanks, nte bii, alhamdulillah, comme ŋa meŋ fo doroŋ, ntolu as PDP, na political party, ntolu ŋa jeeroo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kuu maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲaatotaa wo dammaa, niŋ ɲaatotaa dammaa dammaa lem, Gambia maŋ taa ɲaato, Gambia hani bii a be siloo loo kaŋ ne, boloŋ kono maa fannaa, ko a be siloo loo kaŋ ne faŋ faŋ. Give thanks. Niŋ ntolu siita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, PDP, ntolu maŋ taa ke la mansakundaa ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la kombo mansakundaa dammaa le ti. M be ke la mansakundaa le ti, PDP be ke la mansakundaa le ti meŋ ye a loŋ ko bankoo bee le be tara la dookuwo la. I ka understand? Bii development o, niŋ i ye a jiibee bii, nte ŋa saatewo loŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko a felenti m busumbaa la jaŋ, kooma jaŋ. Kuraŋ te jee, jii te jee, i la jiyo meŋ be jee, borehole kiliŋ ne be jee. Lopitaani te jee, sila kende te jee. Hani football field o meŋ mu football field o ti, a te jee. Niŋ moo wo moo ye m fenka doroŋ, i ye taa jee, a felenti ɲe ka Busumbaa la kumba dampa be konoto le. Niŋ i futata, niŋ Busumbaa la manoo kaŋ, White House, siloo ɲiŋ directly wo le ka taa fo jee. I ka wo le taa, na first meeting wo ŋa ke jee le. Kuraŋ te jee, jii te jee, feŋ te jee. Woto niŋ Gambia be develop kaŋ, a be taa kaŋ ɲaato. Kombo jaŋ, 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 meŋ ye a loŋ ko a felenti n daa koto jaŋ Busumbaa la, woto faŋo feŋ te jee, wo mu masiiboo le ti. Nka a maŋ ke bii kuu ti, a meeta le. I ka understand? Niŋ ntolu maŋ siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m be a make sure la le ko, na mansakundaa ye dookuwo ke ɲaadii, alkaaloolu, almaamoolu, seefoolu, moo wo moo i la dulaa to, m be a make sure la ko office ye tara jee meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke la le, luŋ wo luŋ niŋ i wulita i be dookuwo ke la, fo weekend o meŋ i te dookuwo ke la. Wo luŋ wo luŋ dookuwo fanaŋ, m be a make sure la ŋa kayiti kendoo dii i la, ite alkaaloo, ite almaamoo, ite seefoo, ali ka ɲoo moyi, ŋa security attach ali bala, ali ye a la, comme ali ye ali faŋ administration o soto meŋ ye a loŋ ko, ali ka ali la kuwo taamandi jee, ali ka findi faa, ali ka fund ɲini, ali ka fund create, ka a je ko ali la villages olu bee development o siifaa bee soto. Mansakundaa be wo facilitate la. I ka understand? Ka kuraŋo fenkandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte maŋ a miira kuu mu meŋ koleyaata. Ŋa make sure doroŋ, niŋ m be generator saŋ na, a ye ke generator kendoo le ti, niŋ wo faŋo maŋ, generator maŋ, a maŋ taa noo, Gambia tiloo semboo warata baake le. Solar system, solar si Gambia bankoo maakoyi noo kuraŋo to le. Ɲaa siyo bee ɲaama. I ka understand? Ka bo wo to bii ka ɲiŋ bagaasolu daa la ɲiŋ daa seeroo meŋ fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A be wo le ɲaama. Bii doolu meŋ be jee ka wuuri haa bagaasolu daa seeta, bagaasolu, wolu la buŋolu kono bii, i la domoroo faŋo bee buka domo jaŋ. I bee buka saŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka i la domoroo bee kiinandi. Bari fuwaaroolu niŋ doobaa diŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii. Hani American rice, American rice le mu maanoo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a saŋ. Bari wo American rice meŋ mu America bii faŋo taata 1300 and something dollars ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nduŋ a loŋ ko bii, komboo kono jaŋ, niŋ domoroo daa seerita, a loŋ ko santo donkoolu i ka wolu faa le. I ka understand? Nduŋ ntolu PDP, niŋ ntolu siita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bii price control be ke la le daa wo daa, i be bankoo daa wo daa to, i be a miira la ko i be kombo le. Because meŋ mu, kombo dammaa maŋ ke Gambia ti, Gambia mu tonkoŋ naanoo bee le mu, kabiriŋ Kartong fo Koina, development o ɲanta dulaa bee le maa la, factory ye loo dulaalu to, industries ye tara dulaalu to, ka a je ko bankoo fondinkeelu niŋ i karanta, janniŋ i be bo la jee i ye naa kombo jaŋ, i si sii i la bankoo kaŋ jee dookuwo ke. Nte ŋa a miira ko bankoo ɲanta taama la wo le ɲaama. Karaŋo bundaa to, karaŋ bundaa fanaŋ mu dulaa le ti daameŋ te loŋ ko jaa kummaa baata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari bii i ye karaŋ, i ye taa fo i ye jii niŋ mecce maŋ jii. Ɲiŋ university graduates olu meŋ fele niŋ jaŋ, university graduate ta jaŋ, alhamdulillah, moolu be i wish la, moolu be i congratulate la. Bari bii niŋ i jiita i ka taa muŋ ne ke? Bankoo kaŋ jaŋ dookuu dulaa jelu le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko bii niŋ i jiita karammoo to jaŋ a ka i taa dookuwo la, niŋ a maŋ ke polisiyaa ti, niŋ a maŋ ke armyyaa ti, niŋ a maŋ ke nurseyaa ti, aniŋ teaching ti? Woto ntolu ɲanta miira la baake le. Ntolu fondinkeelu meŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa miira baake ŋa a je ko ntolu ɲanta ɲiŋ bankoo develop la, bari m be a develop la ɲaadii le, m be kafu la le ŋa ke kiliŋ ti, n na hakkiloo wo ye bankoo taamandi. Bii college o fele niŋ ɲaa, bii college o ka a joo le. Wo tumoo college o a duta ɲaa wo ɲaa, fo ka i joo, fo i ka feŋ dii i la, i ka stipend olu dii. Bari bii college o faŋo feŋ dii i ka a joo. Nduŋ niŋ i futata college o to, a la dulaa doolu be jee faŋo. I faŋo be jaakali la le. Ala. Woto saayiŋ muŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? So wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko give thanks, ɲanta miira la a la baake le. Bankoo maŋ tara taa kaŋ, bankoo be looriŋ ne hani bii, nduŋ ntolu PDP, kuumantolu warandi, a ɲoo kajafi, aniŋ ka bula ɲoo la, aniŋ ka ɲoo fenke. Nte maŋ a miira wo mu politikoo ti. Meŋ mu politikoo ti, i la agenda sell moolu ye, niŋ i ye a taa, then ŋa dookuwo ke. Nte ŋa a miira fondinkee ɲanta a loŋ na le ko ɲiŋ bankoo mu itolu le taa ti, itolu le ɲanta ɲiŋ bankoo dookuwo la. Yes. Ok. Aniŋ moo jamaa fanaŋ ka a fo ko niŋ i ye a je Gambia maŋ Gambia samba noo baake, wo le ye a tinna maybe a la karaŋ dina maŋ jamfa baake. So, fo ite wo makaamoo soto, ite degree soto le baŋ, because moo, so, ite la karaŋ makaamoo be ɲaadii le? I thanks, baraka baake. Nte, alhamdulillah, n taata le fo grade 12, n jiita jee. Bari bii, nte ŋa a miira ko, bii, janniŋ moolu be complain la, moolu ɲanta meŋ complain la, wo le mu ko, karannaalu mennu be nakiriŋ presidentoo la duŋ. Ŋa a miira wolu ɲanta complain la de. Bii hani presidentoo maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaa, bari i ye londoo soto, londoo meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo kanu, i lafita bankoo la ɲaatotaa la. Bankoo diŋolu la ŋani, comme bankoo diŋolu la ɲaatotaa be kono. Nte ŋa a miira wo le kummaata. Bari hani bii niŋ i ye moolu nakindi fanaŋ mennu ye a loŋ ko karannaa baalu le mu ti, i maŋ bankoo kanu, i maŋ moo nafaa, woto ŋa a miira the same problem, i be wo le soto la. Because bii, niŋ i karanta bii, i be mansakundaa to. I be president la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka moo wo moo nakindi fanaŋ na, a maarii ɲanta ke la karannaa le. Ŋa a miira i ka wo le fo. Bari bii, wo karannaalu bii, fo i ye bankoo kanu le baŋ, fo i lafita bankoo la ɲaatotaa la le baŋ? Wala niŋ nte maŋ siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a be moolu surprise la. I ye feŋ feŋ karaŋ, i be wo le dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I maŋ meŋ karaŋ, i te wo dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka understand? Comme niŋ i be ke la docteur la ɲaatonkoo ti, i be docteuriyaa karaŋ na le baake, i ye ke docteur kuntii baa ti, i ye tara jee. O hani a maŋ ke ko i ye a karaŋ baake de, bari i ye ke moo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu la jaata kendeyaa ye i suula le, nduŋ Gambiyanolu la jaata kendeyaa, i lafita wo dammaa la. Nduŋ i lafita le ko facility wo facility be banta la bankoolu kaŋ, fo Gambiyanolu ka bo jee ka taa jaaraloo la banta, wo baka facility kiliŋo le tara i la dulaa to, i la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. So, nte ŋa a miira wo moo siifaalu niŋ wolu le be dookuwo ke la. Woto londoo, a tuta banku kanoo le bulu, aniŋ i ye hakkiloo soto ka a je ko bankoo doolu be ɲaameŋ, i la bankoo i lafita le a ye tambi wo ɲaama. Exactly, yes. Hello? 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 Kitaabu. Sa network o le maŋ beteyaa. I ye a loŋ Gambia waati doo network o ka taa le, bari n jikita Kitaabu be muru la naŋ ate mee la baake. Komi n ka a tandi ali la ɲaameŋ, niŋ Kitaabu le be jaŋ. Ali kana ɲina ka fuɲol na teroo la be kummaa la baake. Komi Kitaabu be diyaamu kaŋ fannaa miŋ na, wo le keta Gambia taaɲaa ti, ka a je ko moolu se buloo kafu ɲoo ma. A ko niŋ i ye a je ate niŋ party kutoo form, wo le mu ɲiŋ ti ka a je fondinkewolu se ɲantoo soto. So, wo le mu Kitaabu hakkoo bondi n ɲe, ŋa a miira network o keɲaa le wo ti. Yes, yes. Wo le mu kay, wo le mu kay. Komi n be miŋ fo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je na under 20, kabiriŋ i naata naŋ, ŋa a miira Gambia ye fo moo wo moo, i ko 6000, i ye wo le dii i la. So, ite muŋ ne je wo fannaa la, fo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a se footballoo ɲiŋ samba ɲaato, walla a ka moolu encourage le baŋ, walla fo jutundayaa le wo ti baŋ, maanaam chicken change? Yeah, give thanks. I ye a loŋ, Gambia, wo le ye a tinna nte ka wo fo, niŋ nte maŋ siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, then i be a miira la ko, moolu be a miira la ko ŋa Gambia diŋo kanu le fo a tambita. Parce que même, nte fee Gambia diŋ wo Gambia diŋ wulita ka Gambia too fintindi banta, Gambia ɲanta ŋaaɲaa la wo la le, kendeke. Niŋ i ŋaaɲaata wo la, a maŋ ke ko i ka ŋaaɲaa wo dammaa la de. I ka wo fanaŋ, i ka moo doolu fanaŋ encourage le, mennu ye a loŋ ko wolu ka wo jiibee. Bii Uganda jiibee. Uganda comme i la match bonus ye meŋ yitandi, ŋa a miira they are even paid in dollars. I ka understand? I be meŋ soto la, i la match bonus. Bari wo dammaa dammaa felente, hani wo dammaa dammaa le, wo fanaŋ felente a ye encourage le, bii fo i maŋ tara final to bii. I felente ka taa play final to. Bari ntolu PDP, nte kuma kiliŋ be wo fo la, PDP party, niŋ ntolu siita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, mecoo be i buloo kono, i be a ke kaŋ a ɲaama. M be a make sure la ko i la wo mecoo, a ye i nafaa, a ye i la moolu nafaa, a ye i teeroolu nafaa, a ye i baadiŋolu nafaa, because meŋ mu, a ɲanta ke la wo le ɲaama. Bii football laalu ɲanta joo soto la meŋ ye a loŋ ko bii footballoo ka bankoo develop le. Look at Brazil. Brazil felente bii, niŋ development o semboo warata jee, footballoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a develop le, a ye a so semboo la baake le. Bari Gambia diŋolu ye, ŋa mecoo siifaa bee le noo. Nte ŋa kapintaalu loŋ ne jaŋ mennu ye a loŋ ko bii, niŋ i ye i empower, bii, siiraŋo te bo la naŋ banta ka naa naŋ jaŋ. Nte ŋa laarante daalaalu loŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i empower, laaraŋo te bo la naŋ banta ka naa jaŋ. Sport mansoolu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko bii football laalu be jaŋ ne. Nduŋ niŋ i ko sports, a maŋ ɲaŋ na ke la ko comme ka a fo football dammaa le mu. Sport fannaa bee le mu, moolu ɲanta ka a kata le ŋa a bee sembentuyaa. Volleyball wolu, basketball wolu. Exactly. Exactly. A bee le ɲanta kodoo sii la ɲiŋ bankoo ma jaŋ. I ka understand? So woto wo le ye a tinna ko ntolu ɲanta a kata la le, feŋ feŋ mu katalaa ti n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ŋa a sembentuyaa, sembentuyaa la meŋ ye a loŋ ko mennu fanaŋ be a jiibee kaŋ, wolu ye a je ko a tooɲaa ɲiŋ, m be a sembentuyaa kaŋ baake le. Nduŋ ŋa a miira ko fondinkeelu be wo ke kaŋ ne bii. Looking at our music industry bii, n na music industry bii. Musician wo musician taata stadium o to, i ye stadium o fandi. Woto moolu mennu be duuma fanaŋ, wolu ka a jiibee, mennu be duuma, dindiŋolu mennu ka wuli. Wolu fanaŋ be a je kaŋ ne ko, tooɲaa Gambiyanolu be taa faasaa kaŋ ne. Woto m batu, m fanaŋ ŋa loo doolu ye mennu be wuli la naŋ duuma. So I think wo le ɲanta ke la encouragement o ti. Mansakundaa le mu wo, political party le mu wo, any other people. Niŋ fondinkeelu wulita feŋ wo feŋ na, ali ŋa wuli i fee, ŋa loo i fee, ŋa a je ko i ye bankoo too samba ɲaato, bankoo ye yiriwaa, bankoo ye taa ɲaato. Yes. Wo kummaayaata baake, wo kummaayaata baake. Kitaabu, ŋa a je fandema.com, i se kuma fo noo moolu ye fandema.com. Kaatu ŋa a je le waati tambita, i ye kuwo ɲiŋ kidimandi baake, aniŋ i la tiimoo moolu, ali ka naa live, ali ka kuwo ɲiŋ tandi moolu la. So, bari ŋa a je waati kuntindiŋ doroŋ, Kitaabu, m buka kuu moyi fandema.com la kuwo to. I se muŋ ne fo noo wo fannaa to? Fandema.com, m be nuŋ dookuwo la nuŋ jee le, n se a fo. I was under Fandema Multimedia, m be nuŋ wo le to. But then after, n naata bo jee le. Wo le ye a tinna ŋa Fandema la kuwolu tu jee. But Fandema is going, a be kaŋ ne, i be i la kuwolu ke kaŋ ne, yes. Bari nte maŋ tara jee saayiŋ, wo le ye a tinna. Because m maŋ tara jee, so ka kumoo doolu fo a kuwo to, m maŋ a miira m be wo ke noo la. So, wo le ye a tinna, m maŋ tara jee saayiŋ, yes. Ok, bari saayiŋ, hani saayiŋ teŋ, i maŋ tara comedy kuwo to saayiŋ, i ye wo bula le fo? No, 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 comedy mu n na mecoo le ti. Comedy mu n na mecoo le ti. Hani a maŋ mee baake faŋo, Moria, n na theatre Moria, ŋa a ke YouTube, a taata YouTube, so, comedy mu n na mecoo le ti. Because bii, mansayaa buka moo bee tara mansayaa la. Mansayaa ka i tara kuu doolu la. So, wo kuwo nte maŋ a miira, mansayaa ɲanta naa, comme i ɲanta taa la ka mansayaa ɲini doroŋ, i ye wo kuwo jamfaa, hani. Because bii, i ka i la dimbaayaa balundi wo le la, i ka i la kuwo bee ke wo le la. So, I think, meŋ kummaayaata jee to, wo le mu i la mecoo muta, niŋ mansayaa naata, i ye duŋ mansayaa kono, i ye i la dookuwo ke. Nte ŋa a miira a ɲanta ke la wo le ɲaama. Okay, so niŋ i keta mansa ti, i be comedy, i be a bula la le kodi? Comedy. Fo niŋ sibiti niŋ dimaasi maŋ soto jee. Niŋ sibiti niŋ dimaasi siita jee. Yeah, but I think President siiraŋo niŋ siita jee, dookuwo semboo ka wara le, so I don't think a be koleyaa la baake puru ŋa comedy ke kotenke. Yeah, but wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo mu nte la place le ti, n na fannaa la le mu. So, bari feŋ feŋ be comedy ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mu artist o ti, m be sembentuyaa la baake, m be sembentuyaa la kaatu bii arts industry moolu maŋ a loŋ, ate le ka bankoo waafi, ate le ka bankoo la kuwolu samba ɲaato. Wo le ye a tinna Americanolu maŋ feeyaa Hollywood la, Indianolu maŋ feeyaa Bollywood la, i ye a loŋ ne, Chineseolu fanaŋ the same thing, i maŋ feeyaa la film industry, because meŋ mu film industry sells the country, aniŋ a ka bankoo la kuu jamaa le waafi banda. So I think, nte te feeyaa la a la niŋ n siita, mansayaa taata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. M be empower la baake le, ka a je ko fanaŋ ko, fondinkeelu ye a kanu le, nduŋ fondinkeelu kanaŋ ka sotoo ke jee le. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m be jee faasaa la. Yes. Wo fannaa kummaayaata baake, Kitaabu. Comme bee ka a je le n na artistolu jamaa ka complain wo la le faŋ faŋ ka a je ko mansakundaa daa te i la kuwo to, soko youthsolu jamaa ka complain niŋ kuwo la. A maŋ mee ŋa a je miŋ keta Thursday ti, i ye fondinkewolu deport ka bo naŋ German miŋ taata moo 20 ɲoŋ. So, i se muŋ ne fo noo wo fannaa fanaa la? Wala fo i ye a miira mansakundaa, Go on. Give thanks, Gambia mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko a na kuwo balafaa warata baake. I ye i miira bankoo meŋ ye a loŋ ko jaŋ, dookuu maŋ soto jaŋ, fondinkee meŋ ye a loŋ ko a sacrifice ta ka findi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fondinkee meŋ faata Libya siloo kaŋ, daŋ te a la. A bee muŋ kamma, bankoo kono jaŋ feŋ te jaŋ. Nduŋ niŋ i ye a koroosi, i ka a fo le ko Gambia diŋolu fondinkeelu maŋ lafi dookuwo la, fondinkeelu ataamiŋolu, Gambia fondinkeelu ataamiŋolu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Kee, wo te keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kee, niŋ i ye a je i ye ataayaa miŋ, i ye ataayaa miŋo le ɲaa soto. Bari bii niŋ i maŋ ataayaa miŋo ɲaa soto, i te ataayaa miŋ na. Bari bii, Gambia jaŋ i ye muŋ ne londi fondinkeelu ye, ka a je ko fondinkeelu ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Niŋ i karanta santoo to, a loŋ ko i bi naa kombo dookuu ɲinoo le la. Factory te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Compagnie te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko fondinkee be dookuwo ke la. Ticcayaa, i be ticcayaa ke la jaŋ ne, fo i ye kotoo, motoo meŋ mu motoo faŋo ti, i te lafilaa soto la. I be service yaa ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, i la salary niŋ i be joo la, i ka lafi kumboo la. Lebereesiyaa meŋ mu lebereesiyaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i ye joo kodoo la, niŋ i ye i la simoo bondi jee, feŋ maŋ lafi, feŋ buka lafi tu la jee. Woto bankoo fondinkeelu ye bo jaŋ, i ko m batu ŋa finti, ŋa taa ŋa m baaɲolu, ŋa makatoo bayi m baaɲolu ye, ŋa m teeroolu maakoyi, ŋa m faaɲolu maakoyi, ŋa kuwo siifaa bee ke, i ye wolu bondi naŋ, woto i ka i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko hani bii, kuwolu be a noota, kuu maŋ faliŋ. Kee, wo mu balafaa baa le ti de. Bari mansakundaa ko itolu maŋ wo kalamuta, itolu maŋ feŋ kalamuta wo to. Fo i ye a miira wo sabatita le? No, i ye a loŋ, bii, give thanks. Deportation kuwo, banku wo banku to, a buka ke wo ɲaama. Mansakundaa i ka a kalamuta, fo i be a kalamuta la le. Wo mu kalamuta, a be ke la le. Because meŋ mu, bii, nte te naa moolu, nte bankoo diŋolu moolu bondi doroŋ ka i murundi naŋ bankoolu kaŋ. Fo n se, niŋ wo mansakundaa se kacaa. I ka understand, wo bankoo moolu la moolu, niŋ i la mansakundaa be kacaa la le. I ye a loŋ. Bari niŋ ntolu le mu PDP, janniŋ i be murundi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m bi taa le ŋa sii ŋa kacaa, ŋa a yitandi i la ko, janniŋ i be ɲiŋ murundi, ali be murundi la bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo dulaa bee le, immigration be dulaa bee le to. Taamalaa be dulaa bee le to. Ali te n so la baŋ ŋa a jiibee m be meŋ create la bankoo kaŋ jee, janniŋ ali be murundi la naŋ foloo. Niŋ alitolu se m maakoyi, ali ye karandinoo kuu la jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye murundi naŋ, i be mara la kuu doolu le la bankoo kaŋ jaŋ. Nte ŋa a miira wo le ɲanta ke la. Bari moo meŋ ye a loŋ ko ate le ka a baabu, ate le ka a baa la sunkari kodoo ke. Ate le ka a dokoo la salibayi kodoo ke. Ate le ka i la ndawaloolu ke, waati wo waati i ye wo bondi naŋ, i ye wo samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite ye a miira i ka i la baara ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Fondinkeelu be frustrate kaŋ, fondinkeelu be jaakali kaŋ, i be miira kaŋ. Ite ka wolu bondi naŋ ka i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kee, wo mu masiiboo le ti. Yes. Fo ite mansakundaa se muŋ kuu le ke noo puru ka a je deportation ɲiŋ se stop ɲaadii? Walla niŋ PDP mansakundaa naata, misaali kamma, atolu be muŋ ne ke la ka a je wo kuwo be stop la? Hani a tara niŋ tubaaboolu ko, okay, go on. Yes, give thanks. Nte ŋa a miira ko, duniyaa, kuu maŋ koleyaa dialogue ti. I think dialogue is very, very important. Ba pare bii, some of our foreign policies, ɲanta kata la le ko, niŋ banku doolu teema, ŋa kata niŋ i ka sii, n ka n na bankoo la fondinkeelu la kuwo yitandi i la baake. A keta n ye balafaa baa ti, Italy bankoo kaŋ, fondinkeelu be siyaariŋ jee ɲaameŋ. Ambassador muumee te jee meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ fondinkeelu la kuwo la jee. Kansuloo meŋ be jee, wo comme fondinkeelu ka complain ko, a buka fondinkeelu la kuwo hati baake. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko miira kuwo le mu. I la fondinkeelu be daa wo daa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ɲanta make sure la ko, ntolu PDP niŋ ntolu lem, m be a make sure la ko ambassador be daa wo daa, n na atolu kansuloolu be daa wo daa, m be a make sure la ko n na fondinkeelu la wo bankoo kaŋ jee, aniŋ n na bankoo moolu meŋ be wo bankoo kaŋ jee, i ye i la kuwo soola baake. I ka i la kuwo hati. Kaatu wolu le la kuwo hati ne i be jee. I ka understand? Aniŋ bankoo la ɲaatotaa. Woto saayiŋ, niŋ wo moo siifaalu maŋ tara wo fondinkeelu ye wo bankoo kaŋ jee, then problem wulita, a be laariŋ i kaŋ ne. Nduŋ i te kumboo dulaa soto la. So, wo le ye a tinna, ntolu ɲanta make sure la ko, ŋa wo dulaalu jiibee baake, n na fondinkeelu be daa wo daa, n na taamalaalu be daa wo daa, n ka futa jee, niŋ i ka ɲoo moyi, niŋ bankoo moo ɲiŋ, niŋ wo government o ɲiŋ, niŋ i ye ɲoo moyi baake ka a je ko, janniŋ i be kuu wo kuu taa la n na fondinkeelu la kuwo la, aniŋ n na bankoo diŋolu la kuwo to, ŋa ɲoo consult, ŋa a jiibee m be kacaa noo la ɲaameŋ, agreement olu ye set up mennu ye a loŋ ko, bankoo fondinkeelu, i se kuu doo, i se nafaa doolu soto noo jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ, janniŋ i be muruŋ na naŋ jee. I ye wo nafaalu soto jee, kaatuŋ bii daa wo daa i ye a je, nafaa be jee le. Bari meŋ mu, comme kacaa le mu, aniŋ ka a jiibee m be kuwolu fayi la ɲoo kaŋ ɲaameŋ. Nte ŋa a miira ɲanta ke la wo le ɲaama. Woto niŋ n be moyi kaŋ, a ka munta mansakundaa ye kuwo ɲiŋ kalamuta le, bari komi i maŋ dialogue le ke puru ka i buloo duŋ ɲoo bulu niŋ tubaaboolu, a ka munta i be wo le fo kaŋ. Looking at things, I think wo le be keeriŋ, wo le be keeriŋ, because bii dialogue, anything, feŋ feŋ be ke la doroŋ, dialogue le ɲanta ke la. I think dialogue is the most important thing. Niŋ dialogue keta doroŋ, nte maŋ a miira kuwo doolu be jee a ɲanta ke la. So, wo kummaayaata bari, comme banku diŋ kanoo le mu. Bii, i ɲaatonkaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ɲanta meŋ ke la, i ye i la bankoo moolu kanu, i ye i la bankoo fondinkeelu kanu. I lafita feŋ wo feŋ na, i ye a je ko wo ye ke ite la suulaŋ kuwo ti, i ye a je ko wo ye ke ite la siinoobaliyaa ti, fo fondinkeelu ye wo soto. So, nte ŋa a miira wo le kummaayaata, yes. Ŋa a je Senegal fanaŋ, ŋa a loŋ ne Senegal aniŋ Gambia, i ka a fo le benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Comme niŋ Senegal ye kuu soto, a ka munta ntolu fanaŋ ye kuu le soto. So, ite la miiroo fee, comme i ye Ousmane Sonko ye a accuse kuwo miŋ na, ite ye a miira a ye a ke le baŋ walla? Comme i jikita ko a kuwolu, i ye a landi tooɲaa le kaŋ baŋ walla a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti? Comme, Give Thanks, moolu ka wo le fo, i ye a loŋ politikoo, moolu ka kuwo siifaa bee le ke politikoo to. Because n fanaŋ be kuwo ɲiŋ follow kaŋ ne baake, nte ŋa a miira ko mansayaa maŋ ɲaŋ na jari la moo ye wo la. Ɲaadi, ite lafita sii la, i ko n batu ŋa doo too tiɲaa, puru nte ŋa mee siiraŋo kaŋ. Afrika ɲanta bo la wo kuu siifaalu le to bii. Bii, ite siita jee, i ye domandiŋo meŋ ke jee, i ye wo le ke jee, wuli jee, doo ye naa a ye sii, wo fanaŋ ye a continuer. Nte ŋa a miira a ɲanta ke la wo le ɲaama. Ousmane Sonko la case, looking at it, a ka munta doroŋ, i ye moo frame. So, niŋ i ye moo frame duŋ, a be politikoo duŋ, a be moolu ɲaato duŋ, moolu ye a kanu, a ka doolu dimi baake le. I ye a loŋ ne, wo le ɲiŋ problemoo bee ko Senegal kono. Nduŋ bii, politikoo maŋ ɲaŋ na jari la moo ye wo la. I ka African mansa le je, i ka tara siiriŋ dulaa to, i ye sii jee, i ye sii jee, i ye sii jee, i ye sii jee, i ye sii jee. Fo i niŋ i mamariŋolu, i be siiriŋ place kiliŋo to. I ye naa saasaa ye i muta faŋo, i ye lafi faa la, i ye i bondi wo bankoo kaŋ kotenke. Ite jaara dulaa faŋo soto la, ko munta ite maŋ lopitaanoo loo jee, meŋ ye a loŋ ko a si ite jaara noo jee, i ye i fintindi, i ye i samba banku doo kaŋ, fo i ye faa jee, i ye muru naŋ. Wo i ye a jiibee ko i la saasaa te jaara noo, i ye muru naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye faa. Niŋ bankoo diŋolu ye wo je, i be wuli la le, i ye a je ko i la bankoo ye development soto. I ye karambuŋolu loo bankoo kaŋ. Karambuŋolu to ite diŋolu faŋo nene maŋ tara wo karambuŋ to jee. Because meŋ mu ye a je le ko karamoo meŋ be wo karambuŋolu to, a buka taa, feŋ buka taa jee. Ite ye diŋolu bondi jee, i ye i samba karambuŋ, karamoo la banta. I ye a loŋ, wo niŋ domoroo meŋ faŋ ka domo i la buŋ kono, i la maanoo i ka a order le naa ka naa naŋ. Ite buka maanoo domo meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So, wo niŋ bankoo diŋolu ye wo kuu siifaa je, i naata i la moo frame, i ye kuwo bee laa a kaŋ. Wallahi a be kamfaa la, surtout fondinkeelu. Fondinkeelu loota moo wo moo fee, fondinkeelu ye moo wo moo faasaa, niŋ i ko i be wo tookuuyaa la, a ka duŋ i bulu baake le de. Wo le be Senegal kono, Ala maa Ala ye jii sumaa boŋ kuwo ɲiŋ kaŋ. Bari mansalu, Afrika mansalu, i ɲanta i hakiloo tu la baake le. Niŋ i ye waatindiŋ ke jee, i ye a loŋ ko i maŋ kuu ke noo jee. Bo jee, i ye moo doo tambindi, niŋ wo fanaŋ si meŋ ke noo jee, wo ye wo ke jee, ŋa a miira a ɲanta ke la wo le ɲaama. Yes. Fo niŋ PDP mansakundaa naata, ɲiŋ kuwolu minnu be ka fo, fo i ye a miira wolu bee be implement na le baŋ, because jamaa le ka a fo ko mansa jamaa ka ɲiŋ ne fo, niŋ i naata nte te mee la jee walla nte ɲiŋ ke la, Barrow naata la ko sanji 3. Fo ite ye a miira niŋ PDP mansakundaa naata, wo siifaa be ke la walla a te ke la? Give Thanks, ntolu mu fondinkee le ti. Anyway, feŋ feŋ ye ntolu dundi mansa, wo dammaa le n dundi politikoo to, wo dammaa le n dundi banku ɲinoo to. Bari comme ka naa ka a fo i ye sii, i maŋ tara kuu ke kaŋ, i be bankoo moolu hati la, i be bankoo moolu fitindi la, i be bankoo moolu batandi la, i be kumoo siifaa bee fo la i ma. Nte ŋa a miira janniŋ i be wo ke la, i la forodi yaafoo ɲanta a yitandi la le ko, ɲiŋ kaŋ, bankoo moolu faŋo maŋ lafi, n maŋ tara kuu ke kaŋ, n batu ŋa jii, nte ŋa a miira a ɲanta ke la wo le faŋo ɲaama. Bari i ye mansayaa ɲini, i ye a soto. I be dookuwo ke kaŋ a ɲaama. I be bankoo develop kaŋ a ɲaama. For example, a maŋ ke ko ka taa fo tubaabu duu faŋo de. Just look at Rwanda. Rwanda, kabiriŋ i la mansa ye bankoo taa, a ye Rwanda transform. Rwanda developta a ɲaama. Bankoo moolu be kontaaniriŋ. Rwanda, n na moo ye a fo n ɲe ko Rwanda niŋ i taata jee, hani niŋ wo daata ɲaa wo ɲaa, niŋ i be sey kaŋ, a ka a fo i ye ne ko, "How do you see our country?" I ka understand? Because meŋ mu i la bankoo, moo bee be ɲandiŋ bankoo to le, moo bee be seewooriŋ bankoo to le. You go to Mozambique, Mozambique fanaŋ the same thing. Mozambique la development o, a be taa kaŋ na ɲaama. I ye a loŋ, so, wo president siifaalu, moolu buka hawju i ye bo la bankoo kaŋ. Bari ite naata, ite maŋ tara kuu ke kaŋ, party be one side, development be one side, development faŋo maŋ tara ke kaŋ, i ye a miira ko moolu be i ɲaakaasi la i ye i tu jee, moolu te i ɲaakaasi la i ye i tu jee. Niŋ moolu maŋ i bondi noo ɲaadoo be ɲaama, niŋ election naata, moo buka karte fayi i ye. Because m maŋ a miira ko bii, fondinkeelu be a je la le ko i la bankoo be kooma, i ko m batu ŋa karte fayi, n na bankoo ye tu wo ɲaama. No, no, no. I be muŋ ne fo la, i be a fo la ko m batu ŋa karte fayi, feŋ feŋ be n na bankoo develop la, wo ye n na bankoo develop. So nte maŋ a miira PDP, ntolu niŋ ntolu naata m be ke la moo le ti mennu ye a loŋ ko m be a fo la le ko, comme ka tara siiriŋ jaŋ to party. Nte, m be ɲiŋ fo la Gambia bankoo moolu bee. Nte, as a president, i ka nte joo 200,000 dalasi la. I ye a miira ko bankoo le be nte la air condition, a to bankoo le be nte la n na cash power ke la nte ye. Bankoo te n na kuraŋo ke la, a te n na baluwo ke la, a te n na dindiŋolu la karambuŋ joo ke la, n faŋo le be a ke la. Ke 200,000 dalasi, ite ka wo soto monthly, bankoo maŋ ɲaŋ na kuu ke la ite ye kotenke. Ite ɲanta ka feŋ wo feŋ, wo siyaabaata le ke, wo siyaabaata le. I ye a loŋ, niŋ ite ka wo soto, i ɲanta ka i la bankoo kuwo bee taama wo le la. Ite la family la kuwo bee, i ɲanta a bee taama la wo le la. I la kuraŋo le faŋo ɲanta a sanni i faŋo ye. Because meŋ mu, niŋ bankoo moolu ye i tomboŋ, ite ka muŋ tolu toŋo, ite mu joŋo le ti moolu ye. I be dookuwo ke kaŋ moolu le ye. Moolu le ɲanta bannaayaa. Saayiŋ niŋ moolu maŋ bannaayaa, ite faŋo ka bannaayaa duŋ? Ke wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jarita jiibee la baake le. So, wo le ye a tinna ntolu PDP na principle be laariŋ wo dulaa la. Nduŋ, m be a fo la fondinkeelu bee ye ko, ntolu maŋ duŋ politikoo kono ɲoo neŋ na de, ɲoo kajafi aniŋ wo, ntolu lafita le fondinkeelu ŋa a loŋ ko m be kooma le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nduŋ feŋ muŋ ne be ntolu sammanoo la, wo le mu ŋa m bulu kafu ɲoo ma, ŋa n na londoolu fayi ɲoo kaŋ, ŋa a je ko ɲiŋ bankoo ye develop. Bii fondinkeelu meccoolu be i bulu le, fondinkeelu londoolu be i bulu le, fondinkee doolu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko bii, ŋa suŋ boy doo je, i ka a fo a ye Dawda, Dawda Bah. N ka a la post je on Facebook, always n ka a share. Wo ka a fansuŋ radio stationolu build. Within some hours, a ka a fansuŋ radio stationolu build. A ka a loo. Then, Gambia fondinkeelu si a bee le ke noo. You see, ŋa moolu loŋ mennu ye a loŋ ko bii fondinkeelu a ka a fansuŋ generator dadaa from scratch. Ŋa fondinkeelu loŋ meŋ ye a loŋ ko a ka a fansuŋ transformer dadaa from scratch. So niŋ ŋa wo moo siifaalu taa ŋa i kafundi ɲoo ma, woto in the near future, m be a moyi la le ko Gambia radio dadaata Gambia jaŋ ne, generator dadaata Gambia jaŋ ne, wo kuu dadaata Gambia jaŋ ne. Nte ŋa a miira ko that's the Gambia fondinkeelu bee ɲanta kafu la ka a je ko i ye wo Gambia siifaa le soto. Give thanks, yes. Wo kummaayaata, wo fanaŋ kummaayaata baake. N jikita niŋ wolu kuwolu keta mansaalu ka ɲiŋ siifaalu miira i ka a ke fanaŋ. N jikita Gambia saayiŋ nte ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Kitaabu, m be lafi la ka i ɲininkaa janniŋ m bi taa, meŋ keta drogo la fannaa ti. So, ŋa a je miŋ taata fo ton kulaɲoŋ, miŋ naata Gambia kono. So, ite se muŋ ne fo noo drogo la fannaa to? Ŋa a je moo jamaa ye mansakunda accuse ka a je ko i ye kuu kalamuta kuwo ɲiŋ to le. Hani bii, m maŋ a je president ye finti ka bankoo address ka a tandi moolu la ko meŋ be keriŋ kuwo ɲiŋ to. So, i ye muŋ ne je kuwo ɲiŋ to? Give thanks, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko drogo kuwo, nte, m be meŋ fo la doroŋ for the first place, a bota naŋ muntoo le fo a tambinta fo a futata Gambia jaŋ. Nte wo le nte jaakali. Ɲiŋ bankoo la, na security be ɲaameŋ, drogue ye tambin, a ye tambin, a ye futa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte jaakali baake. Nduŋ drogue mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko bii, niŋ a janjanta banku wo banku kaŋ, a be fondinkeelu le toora la baake. Yes. A be fondinkeelu le batandi la. Woto drogue mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ nte le mu daal, anyway, niŋ nte le mu, m be a kisikisi la le, ŋa a loŋ mennu be a kuwo kooma, i ye a kuwo stop, nduŋ i ye loolu ŋa i samba luwaa ɲaato, m be kuu la ali kaŋ, ŋa a laa i kaŋ. Because bii niŋ drogue janjanta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a be Gambia fondinkeelu toora la baake le. Because ŋa other countries je le, America niŋ dulaa doolu to, ɲiŋ drogue i ka a use ɲaameŋ, bii fondinkee jamaa bi jee i be rehab, i be samba kaŋ ne ka a je ko drogue ɲiŋ a ye bo baloo kono. So woto, ntolu meŋ mu Gambia meŋ mu bankundiŋo ti meŋ ye a loŋ ko bii fondinkeelu lemu the highest population ti. Drogue ka bo naŋ a ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka a muta, i ka drogue meŋ muta jaŋ, a semboo ka wara. Fo Interpol ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, woto wo maŋ ke ntolu la kayiroo ti. N ɲanta wo dulaa korosi la baake le, ŋa wo dulaa jiibee. Drogue mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko is not good for any country. A ka saatoo faŋo la too tiɲaa le, a ka saatoo la reputation o tiɲaa le. So woto, ŋa wo dulaa jiibee baake, mennu ye a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, anyway, nte la kisikisiroo maŋ futa jumaa la a samba naŋ jaŋ. Bari meŋ kummaata jee wo le mu, a maŋ ɲaŋ na futa la jaŋ, duŋ feŋ feŋ ka naa n ka a samba naŋ jaŋ, niŋ ntolu la mansakundaa le mu, n be a kisikisi la le, ŋa a loŋ meŋ mu banku diŋolu la kanoo kaŋ, aniŋ bankoo la ɲaatoo kaŋ, ŋa i maarii muta, ŋa i samba luwaa ɲaatiliŋo la, i ye luwaa face, ŋa jiibee n be meŋ ke la, ŋa wo ke la. Bari anduŋ a ye muru naŋ jaŋ kotenke, a be ke la n ye kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n be n hakkiloo tu la a to, ŋa n na intelligence official dundi kuwo ɲiŋ to, i ye a kuwo kisikisi, ŋa a je ko a kana muru naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ kotenke. Yes. Ok, wo fannaa seneyaata baake. Aniŋ ŋa a je fanaŋ National Assembly, comme i la fannaa miŋ ka juubeeroo ke tankoo keeɲaa la, maanaam security, i ye lookuŋ kiliŋ kumpa boroo ke. So, ite janniŋ m be taa la wo kuwo faŋ kono baake, m be i ɲininkaa la, i ye Gambia security je ɲaadii le? Fo ite ye a miira security reform miŋ ka fo nuŋ, a keta le baŋ wala? Wala a be ke kaŋ? Give thanks. A fo le maŋ diyaa doroŋ, but Gambia reform le faŋo maŋ ke. A maŋ ke n na security dammaa ti. Bii, Gambia la security, alhamdulillah, we have high qualified security officers, niŋ i ye feŋ feŋ muta doroŋ, i ka kutu tee jee le. I ye a loŋ ne, so woto, m be a fo la i ye ko, i be katoo meŋ na, i ye a lafaa doroŋ. Bari jiibeeroo to aniŋ jeeroo to, bii, any government, nte ŋa a miira ko i la civil servant, hani a maŋ ke security dammaa ti, i ɲanta kata la i ye i hati baake. Teacher, nurse, security. Bari meŋ ka nte balafaa faŋo, i ye security je le, i be siloo kaŋ. I ye jii dookuwo la, i be lift daani la ɲiŋ siloo kaŋ. I be lift daani, i ye lift daani, i ye lift daani, i ye lift daani, fo i ye bataa. Motoo meŋ faŋ mu motoo ti pour ka i samba, a buka lafi soto noo la. Wo mu balafaa kuu baa le ti. Security ye dookuwo ke, a ye mee dookuwo la, a ye mee dookuwo la, a ye sanji 7, sanji 8 dookuwo la, a maŋ sunkuroo daa faŋo, a maŋ a soto noo. Wo mu kuu le ti. Yes, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Woto bii, nte kuma kiliŋ be wo le fo la, niŋ ntolu mansayaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be dookuwo la mansakundaa ye, ite ɲanta ke la bannaa le ti. Because meŋ mu, i be dookuwo ke kaŋ moolu le ye, moolu le be i joo kaŋ, a ɲanta findi la i bala le, kaatu meŋ mu, i be bataa niŋ tooroo meŋ ke kaŋ bankoo ye, wo bankoo ɲanta i joo la wo la le. Pour muŋ kamma, doo meŋ fanaŋ ka wuli naŋ duuma, wo fanaŋ si a je ko, ɲiŋ be dookuwo ke kaŋ bankoo le ye, a ye ɲiŋ soto jee. Woto nte fanaŋ, a duuta ɲaa wo ɲaa, m be dookuwo ke la n na bankoo le ye. Wo ka banku kanoo le semboo warandi, banku diŋolu bee kono. So woto reform ɲanta ke la dulaa bee le to. A maŋ ke comme security dammaa dammaa ti. Comme bankoo bee le ɲanta reform la. Teachersoolu la quartersoolu be daameŋ to, police quarters, policeolu la dulaa doolu be jee, niŋ i futata jee i la jonkoŋolu faŋo, i faŋo ka la kafaa le. I ye a loŋ, security faŋo be ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, it needs to be sophisticated. I ye a loŋ, modern security technology comme wolu le ɲanta ke add la n na kuwolu kaŋ. I ye a loŋ, ŋa kata ŋa n na security mennu be banku doolu kaŋ, ŋa kata wo ye futa n na bankoo security ma. I si a je bankoo la tankoo ye taa ɲaato. Kaatu ŋa ferendi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ kiliŋ fula, i ko i ye moo faa jaŋ ne kiliŋ fula, i ko armed robber le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka duŋ ɲaadii le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jarita ɲininkaa la. You see? Niŋ n na bankoo, a to duŋ n na security ye londoo soto, i ye hamoo soto pour ka bankoo dookuu. Bankoo fonde mansakundaa meŋ faasaa, ka a je ko i sulata bagaasolu meŋ bee la, ka a dii i la pour i ye banku dookuwo ke, woto a te ke noo la. So, wo le ye a tinna, m be a fo la ko, 2021 moo bee ye findi, i ye kafu n fee. Ŋa bankoo kanu, ŋa loo ka a je ko ɲiŋ bankoo a sulata feŋ wo feŋ na a ye a soto. So, m be fondinkee bee daani la wo la, m be bankoo moo bee daani la wo la. Give thanks. Wo lem kay, wo fannaa fanaŋ seneyaata baake. Comme m be muru la draft constitution na kuwo to, ŋa a je President Barrow ko maa loŋ, niŋ a tara draft constitution ɲiŋ be fenke la, maanaam ate la first term ɲiŋ wo te tara la jee. Fo ite ye a miira, ite fanaŋ comme niŋ a tara Kitaabu la a tundi PDP registerta, ite be fannaa jumaa le support la, walla ka a je ko, fo i be vote la jee le yes ma walla no? Give thanks, nte ŋa a je ko meŋ kummaata wo le mu, i mansayaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I la miiroo maŋ ɲaŋ na ke la how long you will serve people. You can understand? Or how long you will stay in power. Bon, nte ŋa a miira ko i hakkiloo ɲanta tara loo la muŋ ne kaŋ, moolu le nte loo sindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N kana sii, m batu n kana sii noo baake, m batu n kana sii baake, m batu ŋa wuli. Ŋa wuli pour muŋ kamma? Fo i lafita a fo la President Barrow ka sii noo le? No, a maŋ ke wo ti, a maŋ ke wo ti. I ye a loŋ meŋ mu bii, Ok, ok. Moo meŋ ye a loŋ ko i ka i laa baake, i ɲanta dookuwo ke la, i ka i laa baake, i te dookuwo ke noo la. A maŋ ke President Barrow dammaa ti, moo bee le mu wo ti. Bii hani i la dimbaalu, i be i koto, i be laariŋ buŋ kono, suu wo tili i be laariŋ buŋ kono, i be i balundi noo la le? I te i balundi noo la. A be koleyaa la. Niŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kuu kiliŋ ke doroŋ. Kana i hakiloo loo, i be how long you will serve the people. I miira, luŋ wo luŋ, how are you going to improve the lives of people in the country? I be bankoo moolu la ɲaato taa ke la ɲaadii le? Bankoo moolu la baluwo, fo i la baluwo beteyaata le baŋ? Bankoo moolu fo i la jaatakendeyaa beteyaata le baŋ? Bankoo moolu fo i la londoo meŋ ye a loŋ ko i be a ɲini kaŋ karambuŋolu to, fo a sahayaata le, fo a beteyaata le baŋ? Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le, ŋa a miira i ɲanta i hakiloo londi la wo le kaŋ. Africa presidentolu bee le wo ti. I ɲanta concentration o ɲanta highlight meŋ to, wo le mu ko bankoo moolu lafita meŋ na, saatewo diŋolu lafita meŋ na, bankoo la development o sulata meŋ na, bankoo moolu doolu be banta, i la bankoolu be ɲaamiŋ. A baloo ka, a ka m balafaa baake, niŋ moo saasaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ka GoFund page create, i ka a je ko maarii ye taa Jaara loo la banta. Fo ɲiŋ duŋ ntolu la wo lopitaani baalu meŋ be Farafeɲe, lopitaani baalu meŋ be Sooma, lopitaani baalu meŋ be Banjul, a ka munta feŋ te jee. Ka a je ko ka moolu jaara jee a ɲaama. Moo ye saasaa naŋ Basse, i ye a borindi naŋ, i niŋ ambulance ye a borindi, ambulance, i ka naa futa Fooɲi a ye faa. Ke wo mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko balafaa kuulu le mu. Jaahali pacaaɲolu bii, birikaŋ baaɲolu bii, CRR, GC be CRR, GC meŋ ye a loŋ ko bii Gambia si a use noo, ka a je ko ka Gambia bankoo moolu balundi a la. M buka wo dulaa faŋo jiibee. Woto nte ŋa a miira ko bii niŋ n maŋ siyaata jaŋ, wo le ɲanta ke la i la miira daa ti. Bari comme ka a fo ka sii jaŋ fo fawu, wo maŋ ɲaŋ na ke la i la miira daa ti. Because meŋ mu bankoo moolu le ke jee. Niŋ wolu pareeta i bondi la jee, wolu be i bondi la jee. Yes, yes. Bankoo moolu pareeta i bondi la jee, wolu be i bondi la jee le. So I think the most important thing is dookuwo ke doroŋ ka bankoo samba ɲaato. Niŋ i te dookuwo ke noo la, wuli i ye moo doo fuu. I think is wo le kummaayaata. Yes. Ok, moo niŋ former president miŋ keta Yaya Jammeh compare. So, niŋ i be compare la misaali kamma, i be misaali la, i be maa silandi la moo kaŋ? I ko niŋ be? Comme naata Barrow ko ate miŋ ke a la ɲiŋ 5 years o kono. A to Yaya Jammeh maŋ wo ke a la 22 years o kono. N ka a fo i ye ko Barrow a ye miŋ ke a la ɲiŋ 5 years o kono, Jawara maŋ wo ke, a tondi former president miŋ keta Yaya Jammeh ti, wo fanaŋ maŋ wo ke. Fo misaali kamma, ite be i compare, jumaa le bulu be jumaa kaŋ santo? Nte, niŋ nte be jiibeeroo ke la n na mansalu la karoo la. I ka a moyi le koni. Jawara naata le. N ka a moyi le, Jawara naata le, Jawara ye a kata, because bii mennu ye independent ɲini bankoo ye, wo mu katoo le ti meŋ ye a loŋ ko moo te wo katoo joo noo la muumee ke. Hani i ye muŋ ne fota, hani muŋ ne keta, moo te wo katoo joo noo la. Wolu ye a kata baake le, i ye kutu kataa laa a kaŋ. Nduŋ Jawara maŋ siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ democracy la. A la democracy was unique. Jawara ye a la kuwo bee samba hadamayaa la aniŋ hakilimaayaa baake. Nduŋ a ye dookuwo ke baa baake. Jawara, looking at it, Jawara ye Gambiyanoolu konoo muta baake, moolu ka wo fo le, nduŋ fo n si a fo doroŋ, nduŋ a kata baake le fanaŋ ɲaa doo be ɲaama. Fo kabiriŋ a lafita wuli la, bankoo alifaalu maŋ soŋ. Because bii, Gambia, baluwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko problemoo le. So niŋ i ye i miira doroŋ, niŋ doolu ye i miira Jawara la waatoo la, a ka i jaakali le. I naata Yaya Jammeh fanaŋ na karoo la, Yaya Jammeh bii karambuŋolu, alhamdulillah, university meŋ be jaŋ moolu ka graduate jee, Yaya Jammeh le ye a tinna, because bii niŋ moo ye elloo soto i ka a fo le, niŋ moo ye katoo fanaŋ ke i ka a fo le, i ka understand le. Bari ka bo naŋ wo to ka naa Barrow fanaŋ na karoo la, est-ce que Barrow fanaŋ, ate ye a miira a ye meŋ ke, a daŋo mu wo le ti, bari nte ŋa a miira ko Gambia ɲanta tambi la wo to wo la le. Gambia bii, a la development o ɲanta tambi baa, baa, baa la wo la le. Looking at Rwanda bii, kabiriŋ 94 ka naa saayiŋ na, Rwanda farinta le automatically. I ka understand? So why not Gambia? Gambia mu bankundiŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a bankoo maŋ wara baake. Nduŋ a bankoo, a duuta ɲaa wo ɲaa maŋ ɲiŋ resources jamaa soto, ɲiŋ gold and other things maŋ a soto. But ŋa GCL soto le, ŋa feŋo doolu soto le meŋ ye a loŋ ko n si a ke noo n na pooroo jiibee. N na pooroo ɲiŋ si kuu jamaa le ntolu ma. So woto bii, niŋ n ka wo domandiŋolu meŋ soto, n ka utilize kuu ke, corruptionoo semboo maŋ wara, woto bankoo ɲanta tambi la wo la le. So PDP, ntolu ka wo fannaalu le jiibee. Duŋ, ntolu ŋa a loŋ ne ko niŋ mansayaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo dookuwo le mu, because we gonna be a very, very active government. Luŋ wo luŋ, bankoo la development be lafaa la le. Almost every week bankoo be lafaa la le. Every month a be lafaa la le. So, inshallah, wo le mu ntolu la miira daa ti, aniŋ wo le mu ntolu la kuu ti meŋ ye a loŋ ko ntolu ŋa a je ko wo le ɲanta ke la. Yes. Ok, so bari ite ye a miira, miŋ keta party siyaa kuwo, moo jamaa ka miŋ fo ka a je ko Gambia be dooyaariŋ ɲaameŋ, less than 2 million, walla n si a fo 2 million. So ite ye a miira party jamaa kuwo miŋ ka fo, ite niŋ wo fannaa maŋ taa de, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta complain na kuwo ɲiŋ to? Because ŋa a je saayiŋ moo jamaa le be a fo kaŋ ka a fo ko party be siyaa kaŋ Gambia kono, taata party 16, 17. So, aduŋ jamaa jamaa le fanaŋ lafita ka register. So, i ye wo kuwo je ɲaadii le? I ye a loŋ meŋ mu problemoo ti, nte ŋa a miira ko, Give Thanks, wo mu bataa le ti doroŋ. Ite feŋo meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko moo la constitution Oh, Kitaabu. Oh, network o. A diyaamoo siyaata, a diyaamoo siyaata, n baadiŋo. Network taata, network taata. Ŋa a miira Kitaabu, n be Kitaabu murundi la naŋ ne koteke. Wo le keta Kitaabu ti, a be kumakaŋ fannaa miŋ na, wo le keta party siyaa kuwo ti. Maanaam, ŋa a ɲininkaa wo le la ka a je ko moo jamaa be complain kaŋ ne ka a je ko Gambia, niŋ i ye a juubee 2 million people. So, party be siyaa kaŋ, a be siyaa kaŋ. So, ŋa Kitaabu ɲininkaa wo le la bari ŋa a miira network o le taata. Bari n jikita a be muru la naŋ saayiŋ, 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 saayiŋ. Niŋ a muruta n si n na kuma labaŋ fo, ŋa saroo dii ali la, bari n ko ali ye 1 hour n be wo le ke la jaŋ. N si a fo fayidoo ŋa wo ke le fo ka pare, saayiŋ wo kay m batu ŋa a juubee fo Kitaabu be naa la le, ŋa a joyindi live to, you know. Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, network o maŋ tara beteyaariŋ jee baake, a be kumaa la baake baake. Niŋ Kitaabu muruta naŋ, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, ali si live ɲiŋ share noo le, a be kumaa la baake. Waati niŋ waati, m be kari finti la le naŋ ne, ka live ke ali ye, niŋ artistolu be kari naa la le, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka maamaŋ politikoo fanaŋ la fannaa la, maanaam m be kari story time fanaŋ dii la ali la le, waati wo waati. Wo keta, n si a fo Kitaabu taata le. M be lafi la ka n na kuma labaŋ fo, then ŋa saroo dii ali la. Bari ŋa a juubee baŋ, fo Kitaabu be muru noo la naŋ ne baŋ. I be a je la, ma fo ye a kumandi le. Wo le mu kay n baadiŋolu, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. N si a fo fayidoo 1 hour siita le. M be Kitaabu juubee la, niŋ a tara a be naa noo la koteke, then a si a la kuma labaŋ fo, then n si suwo ɲiŋ koo. Ok, ok, ok. Wo le mu kay. N baadiŋ, m maŋ tara Kitaabu soto kaŋ wo to, n jikita m be live ɲiŋ koo la jaŋ ne. N lafita a ye a la kuma labaŋ fo, janniŋ m be saroo dii la ali la. Bari a fele a keta le a maŋ tara line o to, n jikita fo kuraŋo le taata baŋ. Walla komi m bee ŋa Gambia loŋ ɲaameŋ, kuwolu be ɲaameŋ, a diyaamoo ka siyaa waati doo. Ali abaraka baake baake, ali ye waatoo miŋ taa ka juubeeroo ke, n kontaanita baake, ali la wo lamoyi kuu ɲiimaa la. Ali kana ɲina ka subscribe, ka like, ka comment. A be kumaa la baake baake. Janniŋ Kitaabu be naa, batu ŋa Jali Naya la music o dumandiŋ play. Ŋa wo lamoyi ɲoo la taariŋ ke. After ŋa naa saroo dii ali la. Ok. Janniŋ wo tumaa a si ke noo Kitaabu be muru naŋ. Kay a si ke noo janniŋ wo tumoo Kitaabu be muru naŋ. M be Jali Naya la music o dumandiŋ play la. Ok, n baadiŋo, a baraka baake, kitaabu maŋ muru naŋ. Ŋa a miira wo keta network keeɲaa le ti. Hani saayiŋ n maŋ kitaabu soto noo puru ka a murundi naŋ koteke. Ala baraka baake, ali waatoo miŋ taa puru ka moolu juubee. N si a fo Kaniŋ Live juubee, a kummaayaata baake. A ye moolu kontaani baake. Ala baraka, n be Ok, n baadiŋo, ala baraka baake ali la lamoo kuu ɲiimaa la. N be a fo la ali ye, ŋa wo le soto ali ye bii, n kontaanita baake. Ali ye ɲiŋ waatoo miŋ bee taa ka moolu juubee fo ɲiŋ waatoo. N si a fo saayiŋ, comme n lafita ka kitaabu joyindi, bari hani saayiŋ network ɲiŋ maŋ wo semboo dii moolu la ka kitaabu joyindi. Woto saayiŋ n be a fo la ali ye, ala baraka baake ali la lamoo kuu ɲiimaa la. Ŋa wo le soto ali ye bii fo luŋ kote, kayiroo kanoo fo faw. Ali si kari interview kuliyaariŋo fanaŋ lamoyi Ibrahima Jara bulu. A fanaŋ niŋ interview saŋaraliŋ baalu le be naa la, n si a fo kuliyaariŋ baalu, kummaa baalu. N be kari artistolu fanaŋ interview la le, aniŋ kuwolu miŋ be dendiŋ wolu la. Yeah, ali si kari stay tuned waati wo waati, aniŋ ka tandal kafuɲoo niŋ a teroo la, ka a je ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a be kari continue la le. N jikita luŋ kote fanaŋ n be kitaabu soto la, ɲiŋ te ke la kuu labaŋ ti. Comme bee ŋa a loŋ ɲaameŋ banku dookuwo lem, moo wo moo ka a taa le naati. Comme bee ŋa a moyi kitaabu la ɲaameŋ, a ko pati jamaa kuu miŋ ka fo, wo maŋ ke problemoo ti. Meŋ mu problemoo ti wo leŋ, niŋ mansa wo mansa naata, a ye dookuwo ke, a ɲanta a ke la ɲaameŋ. A kumata fanaŋ jamaa la le miŋ ke Senegal la kuwo ti, ka a je kuwo miŋ be keriŋ jee, aniŋ n na youthsolu ye mennu deport, aniŋ kuu jamaa miŋ be dendiŋ wolu la. Ala baraka baake, ali ye waatoo miŋ bee taa ka moolu juubee, kayiroo kanoo fo faw, Gambia bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa. Janniŋ n bi taa n be duwaa la Senegal, kuwo miŋ be keriŋ jee, kayiroo si naa fanfaŋ, aniŋ i be kuwo miŋ to, a si taa kantuŋ, niŋ Senegal dunta problemoo kono. A balafaa be warala baake, ŋa a je kuwo miŋ be keriŋ jee, ala baraka baake.